Lunsepi Sangpi Robina Kropia Phan Karbi Anglong Life Pen Karbi Artist Music Award Surihini Ra Inkora Pho Pen Surihini Ra Inkora Trok Aparman Kar Choajame Keding Paglongkam Dikrut So along All Party Hills Leaders Conference Open Congress Pangrumpet Don Paruhini Ra Trok Kebra Trok Atum BJP Asong along Kachepa Ogdun HDP along Karbi Anglong Digital News Forum Borjanaro Amahang Kepatek Kardom Karbi Anglong Solangdo Arat Nilimen Thare Binong Teron Nang Litumapan isi Birta Keme Nang Wanpi Lake Degree ke Charlie ki untang atumpan Non apor henlo Ilitum lo ka Charlie ahin bong momar atumapan Kep asatlang ke tok dun ji apan Cerap cito dun nang ji aporlo Ilitum Karbi Anglong Mesen Rizal 1G Pute Lasi Nilihin Pen Volunteer Job Vacancy Paklang Ponlo Both East and West Karbi Anglong of Harman 50 vacancy Paklang lo Dak Nang Litum Bay Nong Bangke Chiklui John Pen Suripho Pen ke Kecho Kijun Kedo Ketak Abangke Aki Joy Pen Long Ponji Ang Ton Alam Kachiniji Apan ke Nili number long nang birtaik non nili number lake 8453944755 angko pachiroit tulit hot po nili number lake 8453944755 lapen ning kehang atum nili contact long resume tame nang send iknon kardom Karbi Anglong Life ada babirta long pen ilisami mirin hansepi pinibirtang ton pen arjuponik tha kedam tang phai kuni ni phai inquire ni anerlo por phai ke thoma por Karbi People's Hall taralangso Karbi Cultural Society sa hemalong Surini ra inquire phopen surihini ra inquire trok asengkana baha Karbi Anglong Life News Channel hin pen Karbi Artist Music Award Karbi Anglong pen nong ka chethang klong alun sepi sangpi Robina Kropia Phan Award mate nong e kepajir ajame kedeng pon Karbi Anglong Live News Channel hin pen kedam tanga por pen tami literature hin pen kechenglok artist lapen prek jam asai amo ke claim kachepaduk lapen Karbi akhaya phan kangthur pon hin pen langchari pon pedosi award mate nong e kipia sai ding bomlo laso long pining surihini ra inkora phol pen surihini ra inkora trok abaha Karbi artist mate lunse pia hin anat lang ponsi Lunsepi Robina Kropia Phan Karbi Anglong Live Staff Lapen Official Latum Chingwaisi Lunsepi Angbong Ase Kijume Nai Lapen Karbi Akhaya Phan Lun Pen Aning ke Parung Pon Thek Lapen Karbi Jutang Anat ke Japon Thekpu Theklong Si Lunsepi Sangpi Robina Kropia Phan Karbi Anglong Live Pen Award Mate Nong E Ki Pajar Ponlo Labangso Award ki pia jai mekalong Karbi Cultural Society Amaipu Kumsing Be Kong Chundang Sunil Tokbi Abarim Maipu Mate Bidisar Chandra Singh Kro Lapen KCS along Klembang Pi Lapen Tokbang Atum Chetong Dunsi Jai Mek along RD Pidun nang litum Karbi Anglong Life abitung pen niliphan puan nang karcho mate nang litum man peng niki pithe kapot nili nang litum han ning aklong akero nang pajer eglo lapen nili ning tamatha theje nang litum mane niliphan lapan nang chinghon pen niliphan nang archo ji man peng nang piji puni di matha thepin nang lapen news channel hin pen niliphan man peng nang ki pilo pulo tangte non pinisi first time lo Karbi Anglong Life pen gebang mate la so bitung tumsi first time ni diphanak nang pajir elo lapen kaprek hin pen bai ni dipinang am long dun lo stame news channel hin pen bulo tangte first time lo non si lasi ninga klong pen made choro par lo nang ditum han la an je ning kang sam ni li ning je da thek the dat an lo lasi akero pipar pig lo nang ditum han ninga klong choro par pig lo Pinilitum lada KCS asa hemalong nitum Karbi Anglong Life pen aning kanwang ason dak thak nitum award ki pipon ason dak thak si
peneng 2025 anengkan sami nilitum Karbi Anglong live pen nitum chingki chingwai pen nitum Karbi Anglong pen ketekre abang pi bang putum pan nitum kangwai pan ason dolo asonak taxi non peneng apan bang ken nitum lunsepi ni rubina kropi alang lipan si nitum Karbi Anglong live pen ewar ki pi ponji pan nitum chisik chedang pon lo so teng pen pini nitum da KCS asai hemalong nitum thiek pen a program seminitum deng ponsi alang lipan seminitum Karbi Anglong live pen la Karbi artist music award alang lipan nitum Karbi Anglong live hian pen nitum pipon lo pipajir pon lo sonak taxi kewang jilang ani kanan stami nilitum Karbi Anglong live pen nilitum kedeng ponji ason nitum chisik kedeng ponji ason nitum do la pen non dak okor lai ni pandat kali nilitum je Karbi Anglong live pen kidam tangan ningkan hustame nilitum padmasiri rongbong terang lapen padmasiri dhonaswaring ti lapen KCS kongchun bang bidasing rongpi penceng lok penangan abang pi bang pudum pan same nilitum na puson award kedeng pon asondo si penenga bang ke alang li pansi nitum award pi pon lo ni rubena kropi alang li pan ke pi pon nang kok alam the bang kalalo alang li lun kilunas ses tame ha kilun keceng pen nonan same ase bang iswet ase la alang li kisar pilo pupo ayha tungge ase same fregda ka sondo poi fit same alang li ke ha keceng hut kilun pen non an same alang li ase ake freg ave so joine nilitum alang li pan same nitum Karbi Anglong live pen same ki chingwai pen nilitum chief editor la pen dak news radar la pen stabisi doan chingki chingwai pen nilitum alang li pan si ini la bang so program nitum award ki pia bang nitum alang News Report, Karbi Anglong Live. Paklongkam dikrut so arat akisung tektik kacehelat atowar non amat kaselam piponji aphan PWD asai kamatung aphan hukum PC ningkan isi angbong ke patangji aphan lamcak kaci pipon. Kidamtang Paikuni ni Paikre Sirkeba ni Korkanti constituency Paklongkam dikrut so apamalong BJP mass joining amai ke padopontu. Bangso mass joining program mate amai ke padopona hot Paklongkam polling station ke thompen APHLC lapen Congress asong pen pangrumpet bang parohini ratrok ke bratrok atum BJP along chepok dun. Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghanga hin pen kachitong dun bangso BJP mass joining amai along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tiso BJP East Karbi Anglong District Committee Amai Roland Killing MLA Dorsing Ronghang EM Madhuram Lekte Korkanti Mondal Committee Amai Prameswar Rongpi BJP Asongjapo Bipul Tiso atumpen kedanglok penangan BJP Asongjapo Songjapi atum cetong dun rinti. Labangso mass joining amaya long Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghanga hin pen lam the ke than pon hut Paklongkam dikrut so arat akisung nai to warabang chiklo e John Angbong selam pangchengsi ningkan isi Angbong ke patang pipon jiaphan chechakpon lapen chingwai chingsai ji ahem mate auditorium hall kaselam jiaphan da chechakpon anparda langli se global alang sun along setami kaching thura sai ke klem pon jiaphan rada thingno chechakpon. Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghanga hin pen puthot dikrut so arat akinang sot ason ke klem ke pachun PG aphan lamchak ki piapot dikrut so arat lapen Korkanti constituency arat atung ningkang samalam the chepaklang pon. Aji Kinta polling station milik 266 houses voters প্রায় 1000 মান হবো কিন্তু 2066 পরিয়ালে আজি এপিএসএলসি আর কংগ্রেস দল ত্যাগ করে আমার দল যোগদান করা হয়েছে বেলেগ কার্যসূচী নাই
ইয়াত যোগদান কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে আজি ইয়াৰ ৰাস্তা নাই ৰাস্তাটো মই কালি কৰি পেলা বনাবৰ কাৰণে মই ইয়াত ইঞ্জিনিয়াৰবিলাক অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে ইয়াৰ ৰাজ্যৰ স্বাৰ্থত পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে মই ৰাস্তা ঘোষণা কৰিলোঁ আৰু কালি কৰি পৰা ইয়াত কামটো ষ্টাৰ্ট হ'ব Dong muka pen sem singing ti Karbi Anglong live. Nona kai laki digital kai. Digital kaya long kinang ji laki digital media henlo. Bangso digital media setame kiduk kisungdo an setame cerap ceto ponji aphan pura kedam tang surini ra inkor ke thom aningkan Karbi Anglong Digital News Forum amhang pathek ponlo. Laso tengpen aro rim kedoji aphan pura along Karbi Anglong Digital News Forum aro sengpon bom bang bom si uthot kedam tang phai kuni ni phai inkore siar ni le thot setame hidipia long Karbi Anglong Digital News Forum borjan aro amahang pathek ponlo. Karbi Anglong Digital News Forum tiripi amai phu ratis rong phar ke japon amai long Karbi Anglong Digital News Forum lamjai sarpo Chandra Singh Rongpi Karbi Anglong Digital News Forum dihin chunbang Ezekiel Timong kachetong dunalong aluhi amana pengpen KCS borjan aro maipu Media Singh Teron Karbi Students Association Kong Chunbang Desoy Teron Rada Sai Klembang Sing Timong pen ke danglok ke ongdung pherang ke Klembang atum chetong dun Karbi Anglong Digital News Forum kopia thesi amahang ke pathek nangkok ma bang soputhak lamjai sarpo Chandra Singh Rongpia hin pen si klarda kalam thi thanpon bang so pen aphi Karbi Anglong Digital News Forum borjan arualong ke japon ji aphan pura sarpin po tiso aphan maipu ke pek ponalong Ritika Teron pi lapen Amar Singh be aphan dun maipu lapen dun maipi Har Singh Teron aphan chunbang Rap chunbang aphan Biren Teron pen ke danglok kaprek atum aphan ke nangsot apu pek pon rinti Labang so mayalong kachetong dun aluhi atum pen pherang ke atum ke klem ke dam pen ke danglok Karbi Anglong aphrang ke atum ke klem ke dam along kai kita kacherap dun ji aphan ajab dum thiji athe kedam tang penangan apor pen nilitum borjana hawara long pherangki asong amahang pathek nang ji buke ning ke hanga son lo pusi aning alo alam the chepaklang dun rinti halapu pherangki anathu ke klem ke dam nang ji pen ke danglok sai ke klem along kaprek atum nang ki pudun nang ke jong dun sedami doji lahai hai abangke ning chibi pon pera rada phan a hokpet apherangki ke claim pipon thekji aphan si ilitum bor iponang ji pura maipu alam thelong pen Karbi Anglong Digital News Forum amaipu ratis rong phar pen ningche pon Zorupat piklo pini borjan angkang lai pilong Digital News mane pherangki Karbi Kemen pulo so pherangki taso arong ki sinil tu tak borjan arat heli kisya samai khoi pen bangke alang tum laso kecipaduk laso pherangki arong ki nilitum baprang mandakari tang think ki arong lasila borjan angkang mantang te hidipi ladak atokan nugdon hidup kisungan laso long bangke nilitum bangkalang litum laso lam thekiri pen kepak lang kon thegi phan alang tum lokan kecipaduk nilitum na borjan dutang hawaramai lepen rat to astami nilitum bangke pini dak nilitum do kapek asom pen dak nilitum adhin la soy sampai dili purgal tum bangke nan tum da digital Karbi Anglong digital forum news forum focus la so da borjan abran nang seng bang ning arong piglo aku headquarter HDP long na bi pon dili HDP arat hoi ning arong piglo athe dili chini damlo ba akharam lo je jetu HDP hawar mate borjan hawar tame prabjin pen HDP borjan alom pene dorkar an ba kijo ekam bore kisu kam bore pilthe dang mate Karbi Anglong na prabjin pen pachini thek ko busi dili ningarong piglulas pransi pini ladak tong sikot pen Karbi Anglong Digital News Forum sawa aro mai geseng long pini na chitong non pen lapon long
nilitum Karbi literally a song ben kai kisitame that perangki tum ben claim rapet dam rapet sigyo lasi penangan hormu kupilama blonde that Karbi Anglong not only that borjan jot yalilo ilitum kapre homoisa do halo solong sitame that media person tum claim rapera courting jio tum ben sitame ilitum kai ke non ke dam tanga por sosi claim rapet nam rapet nam po ilitum khai to ki papi hupen ke paprang do je pan ilitum longri long pat ben nang lo kapre la so ki paprang do je pan isi claim rapet nang po pusin ri to mahin ben me se chuni rilo la pen dak media ke claim courting jio tum man chuni rilo nang litum sitame pini pen kaduka ben nang litum. News report Karbi Anglong Live. African swine fever awur ke pangdang long le deji aphan abang putinta kachire mexi kimi. Dr. Rupam Hazarika. West Karbi Anglong Hamren Hempi District Animal Husbandry and Veterinary Officer Sahem Adung Head State Dispensary asaipu Dr. Rupam Hazarika pen kinang sot longhong awur ki thur mate African swine fever pu jasamet Kipangring along hong lapen habit aphakling along isi kaphere miminai avurlo labangso African swine fever avur ki thura hut kachi un praktik labangso avur pen ajok ke ongdung along hong ke kithidun aphai si ke ong African swine fever akiso tangdang along nonamat se kilang pen vaccine nonamat ke avila jong silong hong akiso ang thek long pulote tong se kopen te bokhet veterinary dispensary sahem kalite sub center along pachini phitnang jipusi Dr. Rupam Hazarika pen pachini pon self help group la pen jongjung ke pangring along hong api kithi anam kilong jiawai sai sitam nito bonta veterinary pen kipetik aron ting choklim atumsi long jiputa Hazarika pen pherangkiang no pachini nangli ke pangring along hong avur pen kapajok jiaphan African swine fever akiso kerotang adimate arong pen long hong a ok mate along hong wan videt nangji non malom long hong a ok ke jor la pen kinam ni de jia phanta mate a ok ke jor ji de jia phanta sodak pen pachini pon African swine fever akiso jongsi ni krep ho kalite ni krener kep angbong pahilodun thek pulote pejok unji African swine fever akiso pen jongsi thila pulote hilik alu piblo nangji pusi pachini pon anbo ansam do anda labangso kiso kangdang esik pipede nangji longhonga ok pen muni datum karkli kachup hijo asaya longta kinang sot dokok lasi African swine fever akiso kipangrai daprang jiaphan chuningri lapen hawarara chirok tok pen penangan chirabdun pulote puthot nikre phopen nikre nerkep angbong phak ok ki jor thulong jiaphan administration a hin pen birta longlote pangdak thupo puta Dr. Rupam Hazarika pen pherangkia thengno than pachini pon lapen none phong African swine fever awur ki thur henlo longhong ki thia phai ke ongnai puta pachini pon thu tangte ang tonalam the Dr. Rupam Hazarika pen nanglitum kaningje ponalam the arjuponikta এতিয়া আপোনাৰ মাংস জেংখাত বিক্ৰী কৰি আছে তাপা যোৱাকালি আপোনাৰ জেংখাটো বন্ধ কৰা হৈছে আৰু খেৰণিটো বন্ধ কৰা হৈছে নাপন বজাৰত বিকিছিলে এই কথাটো আমাৰ সাৰেও সুধিছিলে সাৰে খুটাৰ পিছত তাৰে লোকেল মানুহখিনিকো কোৱা হ'ল তাৰ পিছত যোৱাকালিৰ পৰা তাতো বন্ধ কৰা হৈছে খালি এটাই অনুৰোধ আমি গোটেই ডিস্ট্ৰিক্টত এতিয়া অকন মিলি জুলি আমাৰ যোনখিনি গাহৰি আছে সেইখিনি বচাব লাগে যাতে এইটো সময়ত আৰু এসপ্তাহ 10 দিন যাতে গাহৰি বজাৰখন নুখুলে মোৰ কেতিয়া এটা অনুৰোধ থাকিলে সকলোৱে আমি হেতু চকু দিব লাগিব আৰু সকলোৱে বুজিব লাগিব আমি 10 দিন যদি গাহৰি বজাৰখন যদি বন্ধ ৰাখো তেতিয়া হলে আমাৰ অহমাহৰ পৰা আমাৰ পূজা আৰম্ভ হ'ব এইখিনি গুটেখিনি মানুহে হেৰি কৰিব পাৰিব ডিসিছাৰো কৈছে যে আমি আলোচনা কৰিছিলো গতিকে আপোনালোকৰ সুবিধাৰ কাৰণে আমি কৰি আছো গতিকে সেইখিনি আপোনালোকৰ যোনখিনি সময় প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি ডিস্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ পৰা ব্যৱস্থা ল'ব গতিকে এইখিনি গতিকে ভয় খাব নালাগে আমি খালি দুদিনমান গাহৰি বজাৰখন আমি বিক্ৰী নকৰো দুদিনমান নাখাও তাৰপিছত আমি আকৌ ধুনীয়াকৈ আমি গাহৰি বজাৰখন চলি যাব পাৰিব Hamren Ben Daniel Inhi
Karbi Anglong Live. Step into RDH Homeopathic Clinic located at Rongyhang Tri Junction in front of Po and Pay Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsina Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, H&FWT Guwahati for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. Karbi Anglong, nili Dr. Rangsina Tobi, homeopathic consultant. Non ladak kecelang awar saya penangan ke longpon ikpo, keceng sibang ke laki allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver, ang pen ladak suarlo keso jenebala lekuria lo la apikilo keso hai anta non katoka beta kecelang ponaning hantun te ladak so kecelang awar sai long ponik logot la ken kugiso kono aripi keso hai ta ladak kecelang long ponji awar sai long ponik po. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday to Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. Lakha Sirkep Amrang constituency Socheng education block ke parlo Langkeding ME school along ke Charliao Somar Kave Ningkan hini pleng data phi anta thanbang atum bainong chodeng bom. Langkeding arong lakhe kadu kave Don Chris Sirkep vet politik kicheng hutpen kosun si venture ME school ki pilong loklo kicheng hutpen ta Don Chris Sirkep vet politik ME school doun epu chini data phi ke school ke bidam ko ke komatni jongjung aphanchot maputa Karbi Students Association atumpen karju padopon labangsa school non ke Ritmendu Hembana sonsi chimandet lasi nonating pulote labangsa school ke prabjin pen inghap check nang po lapen thanbang atuma phanta dak pen transfer et nang po kari pulote ing thanlap nang po Karbi Anglong Autonomous Council atangka ke panohok nang jiakam avelo pata Karbi Students Association a hinpen Karbi Anglong Autonomous Council abitung atuma phan chuningri padopon mendu thak thak amar labang su school oni tumpini school visit ke bange teacher ta we signboard ta we student ta we bench thang ta we teacher bang ke bang thok sido la pe non het jong nili tum hala headmaster lo mongol singing ling bo phan bang nili tum kol lo don da aja gat pen se kol lo pe nalang li bang di pudam bom pune pene amase isi hini abang ku pada pasi kol ben se mer junang kok lo mene labang su school comment pen lo di function mene ka function se lo ki kasuli le lo nama senang than lo ningkan hini le pulo tangte non het jong pen kali lo lake aku hala yintu school dak venture school binang nema labang ke hala kicheng hutun se chingwai ne pot lo athi non son jo matha dam na labang suarong ke don kreser kep lo ne don ing coin dap leng ple don krep phone ne pine sido tai mene athi arong dak ke ching high pick adon ta compete lap bulo tang te student ke dak awe binong lo lake student awe binong lo puchini lor of hisi bini bang ke la school kidam tang aneng kan pen nang kim chok lake isi business aphan ma puchini ting Karbi lo charlia song ben bang ke on the nang mane matha suspect ne Jurikindeng pen Samsung inti Karbi Anglong Live. Ahudi si ke All Party Hills Leaders Conference asong along si khai det long ri aparman aphan pura tomona re charsi lun si jesong dun lo. Bonta All Party Hills Leaders Conference asong along pen Rajen Timong aphan sor plot api Rajen Timong tame K det long ri aphan kachesong ji aphan aning ke hang pik ajok methang asong mate HSDF amahang patek ponlo. Rajen Timong aphan All Party Hills Leaders Conference asong along pen sor plot lo. Bon setami Rajen Timong ta khai det long ri aphan man chesong ji pura HSDF asong amahang patek si methang
amat mai phuang hoi ingni ponsi claim rapid HSDF asongjapo songjapia tumpen HSDF amen pachithang ponsi non MLA kilik sitame kachipati dunji aphan constituency tin arlo sitame mai kedo pardunron asonsi thekponlong lapen non malom jesemet pet nijang Karbi Anglong arlo HSDF asong pen rongkhang LC amai phu Wilson terang pentami mai thai kedopon pardunron asonsi thekponlong lason si kedam tang ni phai inquiry ni kang sam sitami Kopili MAC constituency arlo Theluaji along lapen rongkhang constituency arlo Satgaon terang arong along tami mai pedoponsi HSDF asong akimang alam aputhak radapan HSDF asong japo atumpen thanpon halapu rongkhang constituency arlo Satgaon terang arong along sitami rongkhang LAC amai phu Wilson terang pen mai dodamsi HSDF asong akimang alam the pinangan than pachini ponsi non MLA kilik tame ilitum asong pen kachepahai dunji aphan ilitum HSDF asong aphaman kam claim pinang pusi ning jepon ajaha alam ningje ak edera itum election kachepahai sistem dona alang election kachepahai ya polisi claim nang halang pune jai sarapan li pumom lo ta jai sar arjuje Ninje ak nang po. Kaninje chot kali. Poster lo ngano tarham nang po. Pama tarham lo. Election ke ili tum APSLC arta ningkan narkep non ke play po January non la inquiry silo politik. Batay ho a election kiturta batay hota ke rem lok lo. Pusita nang itum ke tijut sita non kongres pen sinang itum kapajir poji akam asai sinang itum dengbo lalu protam tenang itum kacong pipe melo polisi pusi Karbi Anglong rata tum tenang itum fanang hok pontang lu lasi nang itum KMJT klaim pe menang dia polo football kapat tudun po manang itum a football afan turte si banga keng banga milung bong ki tudun banga cet hok ki tudun protam te la kenang itum chok che lasi la sona bang itum klaim pon pedra a hok peta kam klaim po son de pini nang itum kedam tangan di kasih dari bukan ya. Dong kamu kampen Wiki be Karbi Anglong live. Lakhain ko rapli Diopani MAC constituency ke parlo apar Diopani boha kang tui pathua klamalong kedam tang phai kuni ni phai ko rai siar ni BJP mass joining amai misen pen ke pachun pon. Sonsi armu kache pogduna mailong don pharu phoso se arada tu methang rachari asong penchi osi BJP along chipokdun riti mayalong Jesimet All Party Hills Leaders Conference apen Congress atum amithang asong aphaning ka chethe ka via joksi sai jogje BJP along chipokdunang koklopusi chethan pon riti jai ka thar lapen rataningti a leadership mate keja ning ke dokde ajoksi BJP along cepa ogdun rinti puta alang litumpen cethan pon. Adun tu mai along aluhi sarpoaman Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang EM Richard Togbi Roland Killing MAC Sorbon Kumar Telenga MAC Kadom Terang Pilapen Lai Chaning Leng Board Chairman Silarson Rongpi Board Chairman Elise Teron P VDC Kasang Terang P District Mohila Atung Chitongdun. আজি চাৰিবাৰ হৈছে এই সমষ্টিত এমচি সমষ্টিত কাৰ্যসূচী আজি টোটেল 502 পৰিয়ালে আজি কংগ্ৰেছ আৰু এপিএছএলচি দলৰ পৰা ত্যাগ কৰিছে আৰু ভোটাৰ হিচাপে প্ৰায় 2000 ওপৰত হ'ব 2000 প্লাছ হ'ব 2000 ওপৰত ভোটাৰ হিচাপে আজি যোগদান কৰা হৈছে গতিকে আজি বেলেগ নহয় যোগদান কাৰ্যসূচী এনেধৰণৰ কালিও আছে যোৱাকালিও যোগদান কাৰ্যসূচী আছে আজিও আছে আৰু Sangti Idipen presente rang Karbi Anglong live. Tang tepini ada babirta ke lapan si kang ton paniklo. Nangli gastric pen kedang lok diabetes blood pressure pen kedang lok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha ang thek misen chelongji Amar Jivan adawai. Kita me ke swasta tapi kita me nang ke amar jivan adawai ke pen mi bom lo.
Lason amar জীবন duai jundet ne arthu suahai jatta komlo nonne apran asap asap melo bang tumta junwekta. Prangke nilipai kiso ason tu ari kengi kaharja katimi kiso kela amar jiwan adawai order pen pacho pen sinona sawo ki tumilo angke angthek dolo